Misie Bimal, Madam Bado, tou bann staff prezan e tou bann reprezantan de tou bann kres ki la, tou bann manm de lapres, mo akey zot tou, Madam Bali, mo akey zot tou. Si mo'nn rat lezot, mes excuses, me welcome, welcome sa lapremidi la. E li fer mwa boukou, boukou plezir azordi pou vinn la, pou sa remiz de one-off cheque grant, cash grant scheme ki nou pe fer azordi la. Fer mwa boukou, boukou plezir pou fer sa azordi, parski apenn mo'nn rant dan le minister, mo gagn lokazion zwenn zot, e nou pe koz boukou de bann kres tou resaman, e nou gagn lokazion zwenn zot sa rankont la. Se tre bien, e zot pe fer enn bon travay, hein, zot pe fer enn tre, tre bon travay. E le minister, li panse se enn lokazion pou ankouraz zot ankor pou kontigne fer sa bon travay ki zot pe fer la. Hein? Le gouvernman finn met an plas, depi kelke zane de sela, atraver le minister de Finans, sa scheme la, hein, sa cash grant la, scheme la, e li ti pe fer li sou so minister, me apre li finn vinn transfere, li vinn sou mo minister isi, e la nou gagn lokazion donn zot sa. Se lide deryer sela, se zisteman rekonet ki zot pe fer, me osi ed zot pou vinn lor, kouma nou dir, up to standard, gard, comply, respekte tou bann kondision, bann requirement ki ena lor zot ki zot bizin satisfer, me nou kone li pa toultan fasil, parski nou pe koz, nou pe get bann zanfan ki vreman dan bann fami ki dan bann sitiasion difisil, bann fami ki petet pena ase le mwayin, e zot pe get sa bann zanfan la. Donk se extraordiner, li demann boukou kouraz, boukou pasians, e le minister li rekonet seki zot pe fer. Donk, nou finn demann boukou bann kres kouma zot fer aplikasion e finn swiv bann, fer enn assessment, ki zot satisfer bann kriter. E se, si mo pa tronpe, nou ena 10 azordi, nou sipoze ena 11, me 11em la, seki mo'nn aprann, li'nn register antretan, ki tre bien. Donk, nou ena 10 kouma zot azordi la, e nou la pou dir zot kontign zot travay, me nou pe donn zot, kouma nou dir, enn koudpous pou kontign travay la, pou ankouraz zot pou fer travay la, e ki zot inspir bann lezot dimoun pou zwenn a sa. Parski kan nou pe koz, le minister pe dir bann mama vinn indepandan, bann mama travay, bann mama kapav fer bann kiksoz dan zot lavi, progrese, e amenn le progre pou sa bann zanfan la osi kapav sorti de sa sik de povrete la, sorti, me se zot a la baz, nou pe koz zanfan 0 a 3 an la, hein, fek ne, bebe, e a 3 an, donk se demann boukou, boukou sa, e sa mama la ki li kapav santi li, so lespri anpe, li ale, li travay, e lerla li retourne pou ki li kapav amenn fami la devan. Me se tre bien. Donk, vwala poukwa nou la. E pou osi dir, kan nou pe get enn ti kou bann kres ki finn ena, nou finn trouve ki dan le 300 e kelk ki nou ena, ena boukou ki petet pa satisfer tou bann kriter e ki pa anrezistre comme il le faut, dapre lalwa. E seki mo'nn aprann osi, mo koleg ki ti la avan mwa, Madam Fazila Jeewa-Daureeawoo, finn demann enn komite teknik pou pans lor sa, pou get enn kou ki bann rekomandasion ki pou fer. E sa komite la, seki mo'nn aprann, tre biento, mi-desam, li pou donn so bann rekomandasion. Nou pe atann sa avek inpasians, parski nou anvi, nou tou anvi ki tou dimoun oper kouma bizin, hein, dan le reg, me avek le soutien rekiz. Donk, proteksion bann zanfan, kouma nou tou kone, fer parti de mo manda. E mo'nn dir ki mo a seval lor la, ki nou bann zanfan bizin santi zot bien proteze, bien secure, e se sel fason ki nou kapav asir zot devlopman. Donk, mwa, mo lintansion, se selsi, osito ki nou gagn sa rapor la, hein, de sa komite teknik ki pe etidie sa bann sitiasion la, nou pou al o pli vit, dan la mezir di posib, al pas a linplimantasion. E mo bann ofisie asir mwa ki nou pou fer tre vit pou pas a linplimantasion, e nou bizin zot tou zot kooperasion pou nou kapav fer sa. Mo panse zot pou zwe enn gran rol ladan, Misie Bimal, pou donn nou enn bon koudme ladan, pou travay, pou asire ki nou inplimant bann rekomandasion e ki tou compliant. Parski nou, si nou pa le ki demin ariv enn kiksoz ki zot trouv zot dan enn sitiasion kot zot pa pe kone ki zot pou reponn. Donk, tre bien, mo dir zot ankor enn fwa, mersi. Sirtou, sirtou, kontigne le bon travay, hein. Zot inspir bann lezot pou zwenn a sa. E nou ena enn long semin, parkour devan. Mersi boukou. Bien kontan zordi ki mo'nn resevwar sa sek la avek le minister, e sa pou ed mwa boukou pou amelior mo infrastriktir kot nou ena tol lao, e kan bann-la vinn vizit nou, inn dir mwa ki mo bizin inpe met fo plafon, et cetera, pou aerasion, pou le devlopman de lanfan. E se sa ki mo pa ti ena le mwayin pou fer li, me le minister inn ed mwa lor la, e zordi mo'nn resevwar enn sek de 100 000 roupi, e sa pou ed mwa pou amelior le infrastriktir, pou met de lafenet ankor pou lepanouisman de lanfan. Wi, mo bien kontan zordi. Minister inn ed nou, inn donn nou sa sek de 100 000 roupi la. Mo fer renovasion dan mo gardri. Bizin fer lapintir, ena marker de zwe, ena bann laport sa bizin sanze. Mo espere ki mo pou, ek sa 100 000 roupi la, mo kapav fer boukou kiksoz ladan. E li pou ed mwa alavan, mo gardri pou pli ameliore, li pou pli avanse, li pou pli marse. Konbien zanfan ou ena dan lekol aktielman? 30. Enn trantenn? Wi, trantenn, 0 a 3 an. E pou vinn bann part-time, lekol primer, lekol pre-primer. Wi. E mo bizin fer plas pou zot osi. Bann part-time. Se enn larzan ki vreman bienveni la. Wi, sirtou a larentre, kelke zour la. Wi. Nou preske larentre skoler osi lane prosenn. Wi, wi, mo bizin aste bann livre, mo bizin met bann, pou bann zanfan ki al lekol pre-primer, mo bizin prepar bann zwe pou zot, dapre laz. E mo remersi tou bann Children Council, bann personel. Lide se le gouvernman, li ena enn one-off cash grant scheme, kot li donn enn prim de up to, au maximum de 200 000 roupi par kres, kot li ankouraz bann kres pou vinn o nonb ki zot kapav anrezistre. Or, kan nou get enn ti kou, le program ti koumanse avek le minis de Finans e ki ti gard enn moman avek li, e apre li transfer li, non, dan le minister, once ki vinn up and running, donk nou pe kontigne sa, e nou fer idantifie bann kres ki satisfer bann kriter ki rekiz. E la, nou desid pou fer sa donasion la, se parski nou anvi ki non selman sa bann kres ki egzistan la vinn a la oter e anrezistre zot, kot setadir zot satisfer tou bann norm, tou bann kriter ki finn mete, se non selman sa bann la, me nou pe ankouraz bann lezot. Donk, dan mo minister, pou ena bann inspeksion ki pou fer, et cetera, ki kontigne, kot nou pou ed sa bann kres la, e pou gete kote ena bann mankman e kouma pou vinn a bann norm. Les mo dir ou ki ti ena enn komite teknik ki ti set up par Madam Doriahoo, Fazila Doriahoo, mo koleg ki ti la avan, kot rapor pou soumet mi-desam, nou pe atann ver le mi-desam, kot mo osi mo pe atann sa avek inpasians, parski mo'nn realize ki ena bann kres ki vreman pa anrezistre. Lakestion se poukwa? Nou bizin kone kifer, nou bizin kone kouma nou kapav ed zot pou zot comply. Donk, osito ki nou gagn bann rekomandasion, nou panch mwa tre vit ladsi e nou pou gete dan la mezir di posib, biensir, kouma nou pou kapav al a linplimantasion, parski lide se inplimante, satisfer bann kriter, me anmemtan, nou bizin realize ki travay sa bann kres la pe fer, parski zot pe fer enn travay extraordiner, kouma mo dir sa bann madam, misie ki ti la taler la, se gras a zot ki bann madam, nou pe koz women empowerment, nou pe koz bann madam debout lor zot lipie, ale travay deor, be si pena zot, be kouma sa bann madam la pou fer li? Or, kan zot donn enn plas, enn safe place pou ki tou zanfan 0 a 3 an, sirtou sa laz kot vreman zanfan la tre kritik, tre bebe, hein, li pa fasil, e ou gagn enn anvironnman kot ou kapav kit tou zanfan ou ale, ou les li an plas o travay, me nou pe koz lavansman ekonomik di pei, nou pe koz empowerment of the women, e la nou pe koz vreman enn madam ki pe debout lor so lipie, e mo minister, li pou le bien-être de la famille, donk nou get le tou, lanfan, lamama e lafami, donk le tou ki dedan. Ki bann kriter ki atase a sa remiz de sek la? Ena bann kriter spesifik dedan? Bon, ena enn lalis bann kriter ki ase teknik, ki mo pa pou al an detay, me sirtou li kondision le batiman, li bann bann standard de bann kiksoz ki ena laba, parski safety enn zafer tre inportan. E donk, enn de sa bann kriter la, se konsantre lor sekirite bann zanfan, kondision de batiman, e osi bann dimoun ki laba pe attend to sa bann zanfan la, li bien inportan. Parski mo redir, nou pe koz bann bebe, donk ena bann norm ki nou bizin satisfer, de sekirite, et cetera. Segonn trans la, kan pou gagn sa, dan 6 mwa, oubien kan pou ena enn evaliasion, si pe fer dapre seki lakor ki ena avek le minister? Seki mo konpran, se nou pe fer li an premie trans, nou pou asir ki sa som la, sa fon la, li servi kouma li sipoze pe servi, pou ena enn follow-up, kouma mo dir taler, pou ena enn inspeksion de bann ofisie ki pou al inspekte pou asire ki fon la servi kouma bizin, e la deziem trans la pou vini. Donk, taler nou koz komite teknik, nou fek koz la ankor, si ou permet mwa enn kestion, eski ou panse disi larantre, laprosenn rantre 2018, sertenn rekomandasion de sa komite teknik la, li pou reel? Bon, e seki mo aprann, se nou pou gagn li mi-desam deza. Donk, nou pe koz 14, 15, 16 desam, around that time. Me osi, nou gagn, nou get so bann rekomandasion. Me, antouka, mo pa pe al fer Nwel tre vit, mo pou la pou get enn tigit ki ena dan sa bann rapor la, e pou nou gete kouma mo dir, dan la mezir di posib. Parski fo et realis, nou pa kapav nek vini osi, e nou bizin pran kont ki travay pe fer deor e ki pou arive si nou vinn petet too harsh. We mean business, me anmemtan, nou bizin ed bann la pou zot kapav satisfer bann soz ki ena, norm ki ena la. Nou bizin ed zot pou fer sa. Li pa pou otan fasil.